Kas poleks tore, kui sisse kukuks kõik visked? Viiendal veerandajal tabab märki iga öeldud sõna. Coolbet, aus ja eestimaine. Tervist korvpallisõbrad, õhtule ja korvpallisaade viies veerandajaga on taas uue osaga eetris. Minu nimi on Henri Lääne. Minu koos on stuudios veel teine õhtule ajakirjanik. Tema nimi on Jarmo Jagomegi ning saatekülaliseks on meil täna korvpallitreener Marko Parkkonen, kes, noh, see fakt võib-olla mitte kedagi ei huvita, aga ütlen ikka ära, et kes on nii mind kui ka Jarmot omal ajal treeninud. Tere ka minu poolt. Ja nagu võib-olla arvata võiks, siis kuna eelmise nädala kõige kuumem teema ja see on teema, mis siin läheb veel vähemalt paar kuud edasi, on NBA draft. Ei ole ilmselt selle saate kuulajad, kes ei teaks, et Sander Raieste ja Henri Trell oma nime sinna üles on annud. Ja just tänase saate ka Trellile keskenduma, sellepärast, et tema puhul on see drafti jäämine ja seal lõppude lõpus ka valituks osutumine kõige teanäolisem. Nagu siin eelmise nädala lõpus õhtulest lugeda sai, siis Raieste agendi sõnul Raieste nimi ilmselt võetakse maha, kuigi see ei ole 100% kindel. Aga Marko, sina oled Hendrist rääkides suurepärane inimene, oletema kõige pikaajalisem treener ja enne kui ma siia saatesse tulin, siis lugesin ühte vana intervjuud, kus siis Hendri ütles, et Marko Parkkonen on see, kes mind nullist üles ehitas. Oled sa nõus sellise väitega? No, ma ei tea, kas ma just nullist üles ehitasin, aga jah, ta kunagi vist alustas Lefkoi juures Audentes spordiklubis. Ja siis ta seal tiksus ja tegid seal nõukest fun korvpalli ja nedas. Ja mingi hetk ta ikkagi otsustaski meile tulla, see oli vist see noorem klass peale minise. Et noh, mingid oskused tal olid olemas, kuna ta ju terve perekond mängib korvpalli ja ta käis saalis, oli päevad läbi. Nii et. Aga noh, kui ta nii ütles, ju siis olen midagi õigesti teinud. Milline ta siis sel hetkel oli, kui ta sinna sinu käe alla jõudis? Natuke ütlesid, et mingid oskused olid, aga ilmselt päris toores. Jah, murdis ainult vasakule ja viskas layupina. Ei, no ta tegelikult oli just juba kolmandas klassis, kui ma nägin teda. No ma olin varem teda näinud võistlustel ka, aga siis see oli just kolmandas klassis, kui ma läksin poisse otsima kooli. Siis ta juba tuli ja kõvatas seal mulle korida. Ma vist tulen sinu juurde, et sinu klubis sinu juurde. Aga see võttis veel 1-2 aastat aega enne, kui ta julges tulla. Kas ta oli juba toone selline nagu pikemalt sorti mängija? Ja ta oli, et ta ikkagi paistis silma kohena. Et teistest ikka pool pead peaaegu pikem. Aga siis, kui ta oli pikem, kas siis nii-öelda positsioonilises mõttes ka alguses rohkem korvi all või ma kujutan ette, et sellises lastekorvpallis päris sellist nagu positsioneerimist ei ole? Õnneks ei olnud teda korvi alla pandud. No. Et ta ikkagi mängis suht palju nagu palliga ka. Ja. Et selleks aegs olid juba korvpalliliidus tehtud ka väiksed reeglite muudatused, või süsteemis, et enamus treeneritelt nõuti, et mängiks individuaalselt oskuste peale kogu aeg üks-üks, et siis väga neid peenikesi pikki poisse, kes oli kellegist 2 senti pikemine, ei lükatud kohe korvi alla, et sa pead nüüd seal passima. Et see oli nagu hea variant. Et see oleks võinud olla päris, noh, kas just kabelimatsaga selline nõme lüke, et kui ta oleks pidanud oma pikkuse tõttu kindlalt mängima? Kindlasti jah, et see oleks mõjunud võib-olla halvemini tema tehnilistele oskustele, aga samas tema pikkuse juures hetkel, mis tal siis on, peab oskama ta nüüd ka selges mängida, et ainult nägu ees ei piisa, et mida rohkem sa oskad, seda parem. Arvestas, et ta juba suht noorelt välja läks, siis tal pidid need asjad ikkagi nagu suht hästi külga hakkama, et ta oli hästi treenitav mees. Võib nii öelda, et treenidel meeldis teha, treenistel meeldis käia. Teadas seda, et ma ei ole just kõige kergem persoon, mis puudutab treene ja võistlusi. Aga ta oli pidevalt kohal ja ma isegi märkisin kunagi neid puudumisi ka, et siis vist ühe hooaja jooksul ta puudus 4 korda trennist. Et see oli nagu päris kõva nagu tulemus, et terve hooaja peale 4 puudumist.
ta oli kogu aeg kohal, ta kogu aeg tegi. Eriti talle meeldib teha neid harjutusi, kus on pall tema käes, et kõik igas põrgatused ja söödud ja viskamised. Ja see istus talle hästi, kaitse ei olnud nagu eriti tema teemana. Nii, kaitses mängimist pidi suruma? Või õpetama väga palju? Jah, aga no, seda on näha kehakeelest ka, et see eriti ei istu teatud mängijatel. Ta ikkagi ootas, et meil saab palli põrgatada seal koonuste vahel ja toolide vahel ja saaks visata. Et see oli nagu põhiline, mis talle meeldis. No. Kui palju te nii-öelda tülli läksite trennide jooksul? Mõtlen ette, et ta on ka selleks oma jagu suure egoga kuit. Kusjuures mul ei tulegi nagu otseselt mingit sellist väga suurt raksu nagu meeldega. Ma arvan, et mul ei ole olnud palju tülisi nagu mängijatega trennis. No. Et mõned käe laiutamised võivad tulla ette pigem mängudes, nagu, eriti kui nad jõuavad teatud staadiumisse, kus nad juba arvavad, et nad ongi juba maailma parimad, et nad teavad paremini ja nii edasi. No tavaliselt enamus see käe laiutamine lõpuks maksab neile endale kätte. No, näitab kas video pealt või näitab protokollist statsia, no, siis no, tal ei ole seal eriti midagi laiutada. Kui mõelda seda sellele ajale enne kui Henri Saksamale läks, siis kas ta riietusruumides oli ka selline liidri natuuri või mitte? No, ma olen väga palju mõelnud selle võistkonna peale, see 2000 aasta poiste peale ja hetkel siis on 2002 aasta poisid on teised, et mis nende erinevus on, et põhimõtteliselt materjali poolest on seisud suht sarnased. Aga see 2000 aasta punt oli niimoodi, et no, kui see oleks võimalik, siis ma oleks võinud vabalt selle nelja palliga rünnakule minna, sest et seal ikkagi lõpuks, kui seal tekisid väiksed konfliktid mängijate vahel, noh, mitte sellised, mis jäidki, aga mida sai ära klaaritud, siis või nad ise klaarist, siis kõik oli tegelikult süüdi sellest, et pall oli vähem. Kuna nende natuur oli enamus sellisel, et ma tahan palli ja ma tahan panna. Et siuksed asjad on, aga liidrinna ta ikka oli, jah, et ikka. Et noh, seal võistkonnas, nagu seal, kui oli Maide, oli ka veel kohe teine, siis taustaks oli veel seal hint jaoks on ka veel võtta, siis nagu seal ei pidanud sellepärast põdema, et keegi peale ei viskana. Kas see lihtsalt juhus, et selline punt kokku sattus või sa ise nagu olid suunaja ka, et meie niimoodi kasvatsid? Ma ei tea, no juhus, no, seal oli niimoodi, et trell tuli minu juurde siis, kui C-klassis Jaakson tuli enne seda, ta oli vist Rae Kossus, oli teinud ühe või kaks aastat trenni ja siis ta tuli ära sealt, et see oli vist juba minis, oli ta minu juures. Ja siis liitus veel Sunelik, tuli H-spordist ära. Sellega on ka veel oma ette story, kuidas ta tuli ka seal kuskil see vanemas klassis. Kuigi nad teavad kõik, et ma olen päris hull, no, vähemalt siuke jut käis, et ma väljaku äresen, sest nad ju näevad, kui nad mängivad meie vastu, et see hull karjub kõvasti. Aga millegi pärast nad ikkagi tulid minu juurde. No. Et juhu siis midagi läheb seal õigest. Me tundub, et ei pea kahetsema, et siin nii jaoks on kui Maide ja trell on kõik väljamaale jõudnud juba. Ei pea, jah. Et ma loodan, et nendest tulevad ka kõvad tegijad, üks siis kõik siis mis tasemel. Et eks siis paistab. Kui palju sa trelliga nüüd tänase päevani suhtled või läbi käid? Kui palju sa talle soovitusi jagad? Ja me ikka suhtleme üleile vist viimati. Et arutasime natukene seda MBA värki, siis ta koolieksamit, kuna tal oli esmaspäeval tegi eesti keele riigieksamit ja kuidas tal üldse selle kooli lõpetamisega läheb. Ja tal on tegelikult on päris keeruline, sealt Saksamalt peab kogu aeg siia lendama, siis õpib ja siis tagasi ja koha peal õpib. Ja ei, me ikka suhtlema, aga mitte päris nii, et ma umbes iga päev või iga nädal talle kirjutan või helistan. Et enamus, kui ta on Eestis, siis ta võtab ka minuga ise kontakti. Vahepeal me teeme trenne, kui ta tahab.
et ennast eelmine aasta, kui ta käis seal laagris, siis ta helistas mulle, et ta tahaks muga treene teha iga päev, et valmistuda laagriks ja nii edasi. Et... Aga ja niisama paneme kellega. Küsis ta su käest ka nõu, et kas ma nüüd panen oma nime sinna drafti nimekirja või pane? Me sellest rääkisime vist sügisel. Et, aga ma ei torgi ennast sinna sellepärast, et seal on agentide mäng on nagu päris suur. No. Et, no, mis ma ütlen, et jah, et pane või jah, et ära pane. Et kuna ma ei ole ka selle NBA drafti ja spetsialist on, ja olge maused, ega hetkel mul ei ole veel põhjust olnud ka seda NCAA-d jälgida nii suure hoolega, et suure tõenäosusega siis järgmine aasta, kui Maide ja Jaakson ja kõik, ma loodan sinna jõuavad, noh, Maide on kindlasti seal, siis peab hakkama vaatama neid mänge, et noh, ma ei tea, kui sinna paneb, täna vist kuskil nägin ka veel, et kui on 200 ameeriklast NCAA-st enne draftinast kirja pandud ja kokku valitakse 60 mängijat enne, siis mul on nagu keeruline, et taset ei tea, aga eks need agendid nagu seda teevad, et ma olen igate pidi selle poolt, et mis otsuselt vastu võtab, eks pärast elu näitab, kas oli õige või vale. Aga sinu nii-öelda isikliku arvamuse kohas, et kas see aasta drafti minek oleks õige see, et ta jätaks oma nime sinna kirja või oleks mõistlikum minna järgmine aasta? Sellepärast, et nagu uudise tookene tagant räägivad, et järgmine aasta ennustatakse, et nii-öelda esimese ringi lõpus, see aasta, et teise ringi lõpus. See on, noh, jälle see ongi kõik, et ootad aasta kaks enne, siis sa ei tea midagi, kuidas sul läheb koduklubis enne, võibolla sul ei õnnestu seal, sest et talle ta ju põhimõtteliselt väga hea reklaam oli talle see Euroliiga noorte turniir, kui ta seal ladus seal kõigile ja sealt hakkas ta huvi tema vastu nagu suurenes kohe automaatselt, noh, kui, noh, teate ennem ka, aga ja siis ongi, et nüüd nad jälgivad, noh, kui näiteks oletame, võib juhtuda, et too aega ebaõnnestub järgmine. Et noh, mille pealt sa sinna drafti lähed, okei, ta keha saab tugevamaks, suure tõenäosusega sakslased näevad vaeva sellega, et järgmine aasta võivad olla jälle, seal tuleb, ma tean, et Winnick Prantslasi 2001 sündindena, kes on kindlasti nende USA vendade lemmikud, et mine sa tea, et just rääkisin selle Läti ühe skaudiga, no, et see Artur Saagars pani ka ennast kirja ja tal pidi olema vist kolm klubi, kes on nagu konkreetselt huvitatud teda ära valimast see aasta juba. Et, ehk selle sõltubki sellest, et kui mõni klubi tahab kohe, võibolla võetakse enda juurde, panaks seda sinna tütarliigasse mängima, võibolla siis miks mitte seda kohe teha. No. Et siuke, jah, et ma, see on nüüd kahe otsaga asja, et ilmselge, et kui midagi väga konkreetselt ei ole, siis ta võtab oma nime maha. Et ehku peale ta ei jää seal lootma. See on igati loogiline ja mõistlik samba nii või ne? Jah, et eks siis paistab edasi. Samas see aasta ta ei teinud ka ju nii-öelda ikkagi super hooaega, et Saksam esiliiga viimases klubis 13-14 punkti keskmiselt, et NBA draftis valitakse tuleviku, nagu selles mõttes ikkagi tuleviku. Jaa, aga seal päris palju käis läbi OA jooksul, et ta oli parim noor mängija kuni U23 Saksa kogu vist esiliiga peale oli ta seal kõige resultatiivsem, ta 50% kõige paremad ja mingi siuke. Et nad vaatavad natukene mingi teisi asju, no. Et palju ta tahab visata ja kui palju ta seal üldse pildil on, et juusistas midagi on, sest ma olen kuulnud mingis 7-8 konkreetsest NBA klubist, kes ikkagi tahavad, sest mul oli siin ka Pelikansi agendiga 40 minutit juttu, nii et no, panime siin igasugust kella seal. Mis sa talle siis ütlesid, tegid rohkem müügitööd või rääksid nii nagu asjad on? Ma ei tea, mul on mingi oma kiiks ka, et ma tavaliselt ei haibi enda mängijaid väga üles, no, sest mu eesmärk on see, et need mängijad peavad ennast ise tõestama. Ja, aga ja üks konkreetne näide oli, et ta küsis mu käest, et mis mina arvan, et kas, et milline võiks olla trell NBA-s. No. Ma ütlesin talle, et nagu et noh, nagu kehaliselt ja need on, ma ütlesin, no, põhimõtteliselt nagu Durant, noh,
et teda ei ole vaja põkiks väga ajada, enne, siis ta kaotab oma kõik võib-olla asjad ära enne, siis lihtsalt jookseb peaga läbi seina. Siis ta küsis, et mis ma arvan, et kas sobib talle NBA stiil, ma ütlesin, et kui rääksin pika loo talle ära kõik, et Eestis nüüd näitab NBA-d ja siis ta ütles, et ta teab, et selle skaudi vend elab Eestis ja et iga pühapäev ja siis ma ütlesin, et mis ongi tegelikult reaalselt, miks see Henrile võib soovida enne. Seal ei pea üle ühe sööda tegema. See tähendab seda, et kui ta käes on palda, paneb üle juba peale. Ja see on ideaalne. Ma ütlesin skaudile ka, ta ütles, et jah, no nii on. Kuna talle meeldib visata, siis miks mitte? Et väga kombineerida 20 sekundit seal palli sööta ühelt äärelt teisele, siis see ei ole eriti tema mäng. Eks need NBA klubid, kes erinevate drafti minevate mängite vastu huvi tunnevad, see eeltöö, mis nad teevad, on väga põhjalik. Siis ütlesid, et jutuajamastel 40 minutit. Ma ise tean, kuidas ühe klubi scout võttis ühendust ühe trelli sõbraga ja küsis igasuguseid küsimusi alates sellest, kes ta vanemad on, kas ta on pärit rikkas perest, milline nagu nii-öelda jõukusaste ja nii edasi ja nii edasi. Et see eks ju on ju kõik selleks, et kui, et ütleme sellel drafti õhtul siis, et klubi teaks, nii täpselt kui võimalik, missugust mängijat, aga ka millist inimest nad võtavad. Jah, meil käis ka need kõik jutud läbi, et võin üldiselt nagu öelda, et seal ei samamoodi küsiti vanemate kohta, küsiti, kas vanemad on, kuna nad on kõik korvpallurid olnud, et palju nad sekkuvad treeneri tegemistesse ja kõiki igasugused vaba aja tegemised, sõbrad, võistkonna kaasastega, kuidas ta suhtub ja nii edasi, nii edasi. Et jah, põhimõtteliselt seal ikka neid küsimusi tuli hulgi. Ja ma ei näe nagu mingit põhjust, et ma peaks seal haipima. Ega nad eriti ei taha nagu treeneriga rääkida, sest nad kõik teavad, et treenerid panevad niimoodi, et räägivad nagu kõik asjad nii ilusaks, et nagu... Et tuleb kuus Kevin Durant. Jah, umbes nii, et, aga me rääkisime nagu nii nagu on, sest neil on mingid infot teada ka. Ja nüüd mängel on ka ju tegelikult kasulikum, kui inimesed, kes tema lähedal ümbruses on, ka räägivad asjadest nii nagu on, mitte ka ei haib üles, siis klubi võib-olla ka jällegist on mingisuguse vale arusaamaga ja asi võib lörri minna. Jah, seal isegi küsiti, et kuidas ta... sotsiaalmeediates igas kanalites tegutseb ja kuidas ta üldse pressi ja nende asjadega hakkama saab, et tõid ka näite, et juhul kui enne, et see on nii suur sündmus enne näiteks Eesti riigile, et siis hakatatakse teda pommitama igal poolt, et kuidas seal nendele pingetele vastu ja nii edas, nii edas. Isegi tood, et mis siis juhtub, kui teda ei valita, et mis mängijaga siis juhtub, siuksed küsimused. Eelmisel suvel istusid ka siin laua, aga siis rääksin ka sellest trelli füüsilisest vormist natuke, et jah, teda ei toigi nagu põkiks ajada, aga kui palju ta nagu selle hooajaga on edasi arenud, näiteks on tal nüüd lihaluudele tunda jõudu juurde? Jah, ma nägin just otseselt teda detsembris mängimas. Ja käisime seal Saksamaal vaatamas seda esiliiga mängu. Midagi on ikka juurde tulnud ja me... Rääksime sellest ka, et suure tõenäosusega sakslaste üks eesmärk on see suvi panna kõvasti rõhku tema just ongi ainult füüsisele. Et just praegu, kui me üleile rääksime, siis ta mainis seda, et suvel sakslased tahavad sinna ja siis teised tahavad sinna ja kõik kuhugi tahavad teda, et aga sakslaste eesmärk oli ta füüsis, sest kuna neil nüüd seda esiliiga satsi ei ole, enda all, siis nad peavad otsima talle kas uue klubi ja kuna ta saab selle niinimetatud sakslaseks, juhul kui ta peab jätkama Euroopasene, siis ta saab kuskil mängida. Kui ta Bambergi esindussaitse ei mahu, siis ilmselgelt renditakse ta kuhugi meistliiga saitse arvatavasti välja. Selle jaoks on vaja teda natukene veel üles pussida. Kuidas või mis pilguga sa neid talviseid neid koondise mänge vaatasid, kui siin need esimesed mängud koondise järgist tulid, kus sa nendega rahul jäid või ei jäänud? Kaks asja jäi meelde.
kõik teed ilusti ära, petad kõik mängijad ära, kogu Serbia viisik jookseb kahte lehte laiali ja siis võtad kolme meetri pealt, paned nii, et meetri puudu. Aga ei, ma rääksin taga enne mänguga natukene, et ma ei tahtnud nagu eriti, et lihtsalt küsin, no, et ilmselgelt sa oled Pabinas võits ja tahad nagu tõestada ka, kuna tema nimi käib igalt poolt nii palju läbi. Osad võibolla loodavad liiga vara temalt midagi, osad enne tambivad teda maa alla enne. Ja siis ma lihtsalt pärisin, küsisin, aga mul oli tal üks soovitus ka, ma ütlesin, pane, kui muud ei ole, pane keskjoonelt peale. Ja, aga ta panigi. Esimene poole lõppi oli see otsustav, kus pani seal peaaegu keskjoonelt ära ja siis ma pärast tal ütlesin ka, et okei, et ma natuke valesti põhjendus, ma ütlesin, et ära tuleb ka panna, mitte lihtsalt peale, et ära tuleb panna. Aga ei, ma olin natukene isegi üllatunud, no. et minu meest oli väga okei debüüt Serbia vastu. Okei, need visked visetakse, aga kõik muu asjad, isegi kaitsest ei jäänud nagu nii palju vahele, kui, et mida ma kartsin kõige rohkem. No. Või siis nüüd neid selliseid, kuidas ma ütlen, siis neid nagu rumalaid palli kaotse, mis ei ole põhjustatud vastas mängijatest, et ise puterdad kuskil midagi ära. Et see oli väga okei ja noh, Gruusia vastu oli juba vabse teine tera. Sealt oli juba päris oma elemendis, et väga palju sõjatuselt ei tundu. No, kui sa paned ära käega, siis ei saa keegi midagi eriti öelda ka. Absoluutselt. Minule on jäänud selline, või noh, õigemini mul on selline arvamus, et Rell tegelikult sellises kõrges meeste mängus on väga tundmatu suurus. Okei, need kaks mängu Serbia ja Gruusia vastu on olemas. Bambergi esindusmeeskonna samamoodi Bundesliigas on kaks kohtumist tehtud, kus liigikaudu 20 minutit mänguaeg on tulnud. Noh, esiliigaks, aga ütleme, kui Hendri peaks näiteks järgmise hooaja ka Euroopas mängima, siis kui enesekindel sa oled, et ta kannaks nii-öelda ilusti sellise, ütleme, Saksa meistriliiga või mõne muu riigi meistriliiga taseme välja? Eks, noh, kindlasti tuleb seal neid tagasilööke ka, noh, et mida rohkem sa selles pildis oled, seda rohkem sõltub, mis sa teed seal väljaku, kui sa jooksed nurgast nurka enne, siis ei hakka keegi siin eriti scoutima ka, aga kindlasti mingil hetkel võibolla võetakse asja vähe tõsisemalt, kui sealt hakkab nagu tuppa sadama päris palju enne. Aga ta ronib sellest, ma olen kindel, et ta ronib sellest välja, sest et tema iseloom on selline, et ta peab leidma mingi lahenduse, kuidas punne panna. Kui tal need tagasilöögid tulevad, eks ta siis ise peab leidma seal lahendused, et kas muutma oma mängus midagi, harjutama mingid asja rohkem ja nii edasi. Ma eriti ei pabista sellest, aga ma kindlasti ei ütle nii ka, et kui ta peaks mängima kuskil meistriliigas, et ta seal kõigile taab keskmiselt 20 sangel. Aga mine seda võib ka juhtuda. Sest vaimsest poolest natuke rääksid, et osad tambivad, osad kiidavad. Kuidas Hendri sellega toime tuleb? Me eriti sellest ei ole suhelnud ja noh, mul on neid igasugused stoori siin nii palju, et noh, tal on siuke, ta taab vahepeal nagu, et keegi teeks tal paiga, noh, et mis ta tuleb, räägib, et kui närvist on ja nii edasi, et ta ei tea, et närvi tase on juba siin täitsa laes on ja no siis ta ootab, et keegi ütleb, tal ei ole midagi ja läheb hästi ja kõik on ja siis läheb ja põrutab selle, noh, kõigile 20 sang on, et ei saa arugi, noh, aga ma arvan millegi pärast, et mingil määral ikka need negatiivsed kommentaarid ja mingid asjad, mis seal on, enne mõjutavad, noh, ma tahaks näha sellist noor mängijat, kes ütleb, et tal on savi, noh. Ta võib öelda savi, aga kodus ta ikka mõtleb, et näed, keegi kirjutas nii ja keegi kirjutas naa. Et eks see ikka mõjutab eriti veel, kui asjad välja ei tule. Ma tean, et see kaks ässa häiris ka teha, sellepärast ma mainisingi seda.
Nii, aga samas ajakirjanikud peavad kirjutama ja see kasvatab teda ja nii-öelda annab ka tulevikus midagi kaas. Eks see tegelikult on ju ka profisportlase elu ja karjääri üks osa, et mitte ainult siis ütleme meediapoolse mingisuguse kriitika, aga ka noh, fännide kommentaarumid, noh, mis iganes tänapäeval neid võimalusi on ju nii palju, kuidas nii-öelda lihtsad inimesed saavad sellistele suurtele sportlastele lähedal. Ja eks seda kindlasti, no praegu hetkel on... Eks kui su spordid ei läheb, siis mingi hetkene sa oskad ennast välja ülitada, sa ei loe teatud asju, sa ei käi kuskil Facebookis teatud lehtede peal, kus sinust kirjutatakse. No praegu on Facebookis on see suur enne korvpalli mingi grupp või ma ei tea, mis iganes on. No seal vahepeal loed, et hoiame ütse kinni, no, mis juttu seal nagu räägitakse. Et kõik on sellised spetsialistid ja nii edasi, et aga tambitakse neid noormängeid ja peale ühte palli kaotusse, no pannakse seal mingi 50 lauset, et see vend ei saa ja ta ei ole ei NBA materjal. Vahet ei ole, kas ta siis lõpuks on või ei ole, peas, et ta jõuaks kuhugi, sest ta on, tema ja teised noored on ju Eesti meestekoondis ja need järgmine põlgund, kes peaks hakkama taguma, aga noh, kui see iga asja peale on, siis ta juba tuleb siia ja mõtleb, et noh, mis minust jälle kirjutatakse. Ta on 25, siis ilmselgelt enam ei loe, teda ei huvita ka, nagu, et mis tast räägitakse. Hendri on nüüd pikki aastaid on Saksamaal, et kuidas see elu talle sobib anda sulle, nagu rääkinud sellest ka? No, mis seal ikka sobib? No, peab trenni tegema ja jälle no, treenerid nõuavad temalt palju ja vahepeal no, jälle, nagu need noormängijad on, tehakse ülekohut. Ja, aga ma arvan, et ta on sellega suht ära harjunud. Et no muidugi ta tahab natukene nagu liiga pikkade sammudega nagu jõuda kuhugi, et umbes et noh, ma ei viitsi selle mängida noori, enne ma tahaks juba mängida no, FIBA Champions League, enne, no. Kui sa vaatad seda satsine rosterit enne, siis no, ikkagi sa pead natukene kannatama, no, et kedagi seal üle mängida, et no, kõik räägivad enne kogu aeg Luka Doncic, siis, et kuidas tema saab ja teised ei saa. No, see on umbes 1 miljonist on siuke vend. Kui sa võtad järgmised, kus siis 98, 99, 2000 vennad Luka Doncic, siis on kogu maailma peale. Pole kuskil neid. Et seda ei ole mõtet nagu eriti teha. Aga kui ta sellega lepib, et kõik käib täppistööga, no, et siis on nagu okei. Okay, no. Ma arvan, et ta on suht koht rahul. Kindlasti taablist rohkem mängida Bundesliigas. Aga see on ka nii-öelda loogiline soov, tahe ja niimoodi. Ja. 2015, see on siis aasta enne seda, kui ta lõplikult Bambergiga käed lõi, käisite koos Hispaanias, mis tol hetkelist oli Vittoria Laboral Kutša, eks ju tänapäeva see nimega Baskoonia, käisite seal testimisel ja niimoodi. Miks Baskooniaga lõppude lõpuks siis nüüd lepinguni ei jõutud või mis asjaolud seal mängisid? Seal oligi, seal tuli põhimõtteliselt käisin Baskoonias ära ja siis tuli veel Reggio Emilia. Siis oli, peale seda oli siis see Bamberg, no, et selle põhimõtteliselt sama aastaga. Aga Baskoonia oli huvitatud, no, aga seal pigem lõplik valik ikkagi perele ja mängijale, et milline variant siis nagu nende arvates nagu parim on. No. Aga Baskoonia huvi oli ka siuke, et nagu jah, et me tahame, siis neil on see siesta seal enne, siis sa ei tea kunagi, mille nad suga kontakti võtavad. Kui sa midagi kirjutad neile, siis võib tulla see vastus 2 nädala pärast, no, siis see näitab, et võib-olla see huvi isegi ei olnud nii suur. No. Samas kui nad võtsid kuurutsi noorema venna, siis no, ma oleks igal juhul võtnud. Mina oleks igal juhul trelli enem võtnud kui kuurutsi noorema venna, aga jah, et see huvi... Hispaanlaste enda nagu see huvi oli kuidagi siuke, et nagu nad ei läinud hulluks selle peale. Natuke leige nii-öelda. Jah, võibolla oli see huvi ka, et võibolla nad ongi harjunud, et nad midagi seal kuus ühe korral midagi räägivad ja nedas. Sellepärast nad kuurutsi saidki ja mitte trelli. Nii ta on, jah. Aga mis see Bambergi kasuks siis kõige rohkem rääkisid või mis need asjad olid, miks siis perele ja mängele? Vist elamustingimused, treeningvõimalused,
Kindlasti ka ma arvan, et see pigem oli võibolla vanemate poolne, oli ka see reisimis, nagu et näiteks Viktoriasse on päris keeruline reisida. Et kui Saksamaal on lihtsalt, lähed lennujaama ja oled Saksamaal, on ja siin suusatajad käisid ka ju, hommikul läksid õhtu tulid. Et ma arvan, et need kõik sellised pisikesed asjad kokku oli nagu see. Et ma isegi täpselt ei ole uurinud, aga põhiasjad olid, et see kogu see keskkond riigina, no sakslased ei ole sellised, et nad teevad kogu aeg siestat. Kui nende, kas midagi küsid, siis saad reaalselt vastuse ka. Et ma arvan, et see oligi see põhjus. Ja kui tagantjärele vaadata, siis ei ole mingit põhjust, miks peaks seda otsus kahetsema või on? Mina küll ei näe hetkel. Ma arvan, et nad on teinud aga päris head tööd seal. Raiesteinis on nüüd istunud kolmandas liigas päris pikalt. Et äkki oleks trelli samas saatust avanud. No, õnneks me seda teada ei saagi. Jah, aga noh, seal on nii raske, samas kui nüüd et see Raieste saab oma hispaanlaseks, siis on ilmselge, et enam ei mängi seda kolmandat liigat, ma arvan, kunagi. Et kas ta läheb esiliigasse või siis ACB-sse kuhugi nõrgemasse satsena. Et ma arvan, et see tema on oma kannatused ära teinud ja samas see kolmas liiga, kui ma vaatan neid tabelid ka, siis tegelikult ei ole üldse halb. Sama on, Henri mängib seda U19 sarjana. Ta läheb sinna, ta laob seal mingi 30-40 sangana, ta saab tunda mõnu sellest, mis ta teeb. Sama on Raiestel, et kui sa oled seal meeste vahel, sa jooksed edasi tagasi, saad võibolla mõnda mängu, antaks nimi üles, sa ei saa platsil, aga seal ta saab nagu mängu tunnetust, ta saab olla liider ja nii edasi. Ma millegi pärast arvan, et iga asi lõpuks on neile kasulik. Et kui see hea mees oled, sa tuled sealt ka, et vahet ei ole selles. Jah, et eks nad kõik enamus ikkagi need noormängijad on kuskil teises, kolmandas liigas mängijad vastavalt, kus see tuubel on. Et, keegi ei ole niimoodi tulnud, et kohe lendab sinna ja kohe hakkab madistama selle üleval. Kui Henri peale veel korraks mõelda, siis kuidas ta sinu silme läbi on isiksuse või inimesena arenenud? Et ma saan aru, üks asi, milles ka siin need Mike Schmidtsid ja igasugused muud NBA mehed on rääkinud, on see, et mõnikord on tal raske oma emotsioone ja vaus hoida, aga noh, samas on trell ka ise jõunud, et aastatega on see paremaks läinud. Jah, sellega on jah, päris, tal on ikka tükk tegemist sellega, noh, et aga see on läinud paremaks, ikkagi vahepeal viskab neid sisse, aga ma olen ka talle mõnikord niisama möödumendest neid märkusi teinud. Kuigi ma enam ei pea olema tal nagu lapsehoida, kui ma lihtsalt nagu ütlen oma arvumusi. Ja ta saab nendest aru, aga lihtsalt jah, vanu arvumusi on raske muuta. Aga ta ikkagi liigub nagu, läheb nagu paremaks aastalt aastal, et enam see pea ka seal ei lange nii tihti vastu põranda, et kui midagi ebaõnnestub või keegi sulle palli ei anna, et ta vist isegi rääkis, et samas võtsingi, et panin endale ka kirja selle, et peab vist kasutama hakkama, et Saksamaale kui ta läks, siis tal oli iga kord, kui ta lasi nagu pea maha, siis pidi joone jookstegema. Iga korras trennis, mängus, mis iganes kohe sai. Et nagu pea kukkus, nii oli kohe joone taha. See tale eriti ei meeldinud. Ma mäletan sellist lugu ka vist, et üks kord, kui ka vist läks kuidagi liiga emotsionaalseks, siis pandi võistkonna kaasas joone jooksu tegema. Ja tema ei pidanud seda tegema, et see on nagu veel olem nädakas. Ja see on, kui sa oled mängumees, siis see on nagu suurem karistus. Paljude mängijad on niimoodi, saavid las jooksevad. Aga kui sa oled nagu mängumes ja sa tead, et teised mehed jooksevad sinu pärast, siis käib ikka, sa ikka üritad vältida sellised olukordasid päris palju, et see on üks parimaid relvasi neid nii nevetatud superstaare paika panna. Ja ma olen kindel, et neid asju eriti palju ei juhtu peale seda. See on sinu treeneri asenelis ka olemas sellised metodid. Ja olen ka katsetanud seda. Edukalt.
Nii ja naa, noh, et ma ju mängija sisse ei näe, aga ma ei lähe ka pärast küsima, et noh, mis tunne oli. Et, aga ma olen neid teinud ja vähemalt kõrvalt osade mängijate puhul on näha, et nad nagu tõmblevad seal joone taga, et no, neil ei meeldis, et teised jooksevad. No. Et, aga ma ei ole eriti palju seda kasutanud, aga ma kasutan seda ja suure tõenäosusega ka tulevikus. Nii et hoiatus on antud kõikidele noorkorvpalluritele, kes sinu käe all mängivad ja treenivad. Aga kui mõelda sellele, rääksime ennist või noh, rääksid ennist sellest satsist, mis kunagi oli, ma ei tea, et Jaaksonid trellid. Kas sa tunned hinges kuidagi erilist uhkus ka, et need mehed olgu, nad ei ole tegelikult ju meeste mängus ennast tõestanud, aga julgeme öelda, et või noh, mitte julgeme öelda, vaid saame öelda, et on sinna poole teel, et kui suurt nüüd uhkustunnet see pakub? No mul on hea meel. No. Ma ju tean, mida need vennad on läbi elanud minu käel. No. Et ma, no, ma olen nagu üsna nõudlik mingite asjadega. No. Eriti, mis puudutab trenni, ilmselgelt ma tahan ka mänge võita, aga mul on oma point selle võitmisel, et ma ei taha võita, et viis venda mängivad enne, võtame maa ala või tõmbame hästi kokku, et siis loodame, et vastas paad mööda, et siis me võidame. Et, mul on kogu aeg olnud nii, et treenida kõik mängijad nii tugevaks, et ma olen võimelised võitma 80 mängijaga. Aga no, nad on päris palju suure tõenäosusega kannatanud ilmselgelt, kui nad oleks seda teadnud esimest või teisest klassist, nad oleks valinud võibolla sellise treenerina, kes nagu kõik asjad on fun ja nii edasi. Et samas lõppkokkuvõttes ma arvan, et see tuli neile kasuks. No. Et kui nad kunagi satuvad kuhugi serblase käe alla, siis nad on selle karjunud isegi treil vist ütles ka, et Horvaat neile on isegi hullem kui mina. Nii et ta sai veel aste kõrgemale. Jällegisteks, see on ka ju täpselt nii-öelda karmide treenerite, karmide trennide ja nii-öelda selle kõige muu läbi elamine ongi tegelikult ju kasvatus selleks, mis siin hakkab tuleviku sees ootama. Ja, et seda, kui teha kogu aeg bye-bye ja siis... Ma täpsustan, ma üritan olla mitte karm. Ma tahan olla nõudlik. Et okei, okay, ma olen ise teinud vigu samamoodi ja on ka olukordasi, kus ma olen võibolla läinud ise üle piiri, aga enamus korra, kui ma sisemisest tunnen seda, siis ma olen mängijate käest järgmine päev kogu võistkonnas ka vabandus palun. Et kui ma tunnen, et ma olen läinud ise üle. No. Et see tunne on siis, kui ta närib mind nagu terve õhtu, terve järgmine päev, et ma midagi ikkagi ütlesin valest. Et, aga ma pigem olen nõudlik. Ma nõuan võimalikult palju, võimalikult nüüdki ABC-d võimalikult korrektselt ja nii edasi, et ma ei tahaks, et lastakse laadaks, aga sellest võetakse, et ma olen hästi karm. Vabal ajal ma räägin nendega, iskame kildu, mängime turakat sõitud ajal, mis iganes on, bussis kogu aeg on, no. Aga neile mängijatele endale jääb ka mulje. Et treenad on hästi kuri, kuna ma pean karjuma ühel poolt ja nii edasi. Aga ei, ma kindlasti olen väga rahul sellega, et need, ja ma loodan, et võimalikult palju sealt mängijad jõuavad ka mingisuguse karjäärini. Nüüd järgmine mees, kes sellest satsist võiks esile nüüd tõusma hakata vaikselt, on Martin Maide lõpetas seal nüüd keskkooli, kui palju sa tema kõhendus oled ja nii-öelda tagasi, et saad, et kui rahulda selle üldi või selle keskkooli aega on ja mida sealt ülikoolilt ootab? Olen suhel küll, aga mitte nii palju. Et, aga ta on väga rahul selle USA, ma tean, et ta on väga, veel rohkem rahul on selle ülikooli, kuhu ta saab. Et kuna see ülikool vist ka investeeris väga suured summad enda spordiprojekti ja seal nagu on, no see on natukene teine maailma. Et ilmselgelt ja tal valis sai veel see üks ülikooli ka, kus need treenerid väga teda tahavad. Ehk see tähendab seda, et kui treenerid sind tahavad, siis ilmselgelt sul tekivad suuremad võimalused saada kohe mänguaega ja nad näevad sind oma süsteemis ja nii edasi. Ma arvan, et
ta on väga rahul sellega. Kui Henry on sellest kindlalt nõjuda skoorija tüüpi mees, siis milline mees Maide on ise loomult? Täpselt sama. Sealt, kuna Maide läks minu arust ära peale 7. klassi, ehk siis ta ühe aasta mängis Audentese spordiklubis ja siis ta läks USA-sse. Ja tema puhul ongi, et seal võib olla kaks tegurit. No, üks on kindlasti see, et ta lõpuks ei kannatanud mind ära, sest et ma pussisin teda kogu aeg nõudsin. No, võib-olla ta arvas, et see käib üle. Võib-olla ta arvas, et kõik on selge ja nii edasi. Et põhimõtteliselt ta ei kannatanud seda vist ära. Teine variant, miks ta ära läks, võib-olla oligi selles, et kuna trell oli ka seal, üks pall, siis veel oli hint seal, tahtis ka veel oma 10 viset saada või 20 viset enne. Siis oli siis Sunelik seal, siis on Jaakson seal ja siis on see üks pall pluss veel seal parvenda. Et ma arvan, et lõpuks oligi see, nad ei suutnud ära oma vahel jagada, et kes siis nagu see liidrite liider on. Et isenesest see lõppkokkuvõttes ei teinud paha nagu minu võistkonnale, et Martin läks teise klubisse, kuna tänu sellele pidi hakkama Jaakson rohkem viskama. Sest ennem oli nii, et Jaakson andis pigem ta söötis, kui ta võttis viskeid. Et siis oli niimoodi, et üks viskaja läks ära, siis oli vaja tuua Jaakson rohkem esile ja ta sai sellega väga hästi hakkama. Nii et lõppkokkuvõttes isegi see oli hea käik, et Martin vahetas klubile tänu Jaaksonile. Muidu Jaakson võib-olla oleks jäänud sinna söötma ja ongi kõik. Aga nüüd on mees Tšehis ja usutavasti siis ookeani taha minemast. Ja temaga oli ka vestlus siin teisi pommiku, saime kokku Audentes, siis arutasime seal ka neid asju. Et ta eesmärk on sinna minna ja mingisugused asjad on, ülikoolid on ka laual, aga pigem on see nagu treenerite käes, et treenerid seal valivad ja need asjad. Et võib-olla siis peab minema ennast USA-sse näitama või sinna kuskil laagritesse või mis iganes. Aga no, kõrgemad divisionid ja jahib ja seal pakkumised on. Ja Sunelik ajab ka mingid asju USA-s? Sunelik ajab ka asju USA-s seljakott seljas ja käib seal mängimas. Et ka tal olid seal ülikoolid olid tast huvitatud, lõpuks ei saagi aru, mis case tal selle keskkooliga oli, et seal ei saa vist anda lõputunnistusi või mingi kamma jääd, aga käib, aga igatahes seda USA-s ikkagi hoitaks tal silma peal. No nii, aga aitäh Marko, aeg on teist iksunud, lõpusireen kõlab. Coolbet, aus ja eestimaine. Aitäh veel kord Markole intervju eest, oli väga huvitav ja Henri kohta sai asju veelgi rohkem teada, mis varasemalt avaldatud oli, nii et tõesti, aitäh Marko. Aga Coolbeti panustamisrubriik on samuti see nädal eetris, ei kao see mitte kuhugi. Jarmo, ole toi välja otsinud kolm mängu, millele mõned soovitused teha. Eeter on sinu. Jaa, kuna siin Euroliiga on nagu ikka endal omaselt põnev, veerandfinaalid käivad, ainult üks poolfinalist on selgunud, siis oleme Euroliiga lainel, võtame kolm mängu, kõik on päris huvitavad koefitsendid, hakkame täna õhtust peale. Kell 21.30, Vittorio Baskonia, Sander Raieste koduklubi. Absoluutselt. Võõrustab Moskva CSKA-d ja nagu korvpallisõbrad teavad, siis seis on seal paaris 1-1, Baskonia see ühe mängu kätte, teise võõralt väljakult ja täna nende koefitsient kodusaalis 2,3 ja CSKA 1,68, et mind see 2,3 täitsa isegi erutaks. Ja mind ka, eriti just, et kui juba võõrsel saadi üks kätte, siis muidugi CSKA ilmselt see ajas veelgi rohkem vihale, aga jah, ma arvan, et Baskonia on hea soos ja võtavad uuesti. Samuti täna õhtul pool tunni hiljem vahest, et kõige intrigeeriv on paar isegi Barcelona, Anadolu Efes, sealgi on 1-1, sealgi said hispaanlased ühe mängu võrrel väljakul kätte ja siis täna nüüd siis sõidetakse Barcelonasse või ilmselt on juba sõidetud. Koefitsendid vastavalt siis Barcelona 1,44 ja Anadolul 3, et
minu arust need võistkonnad on igas mängus põhimõtteliselt 50-50 võimalusega ja Sanna Toolo 3 on küll selline koht, kus tasuks riskida minu arvates. Jaa, olen nõus sellepärast, et muidu, noh, nagu sa ütlesid, et väga, väga võrdsete võistkondadega tegemist on ja kõige ettearvamatum paar see ju enne play-offega oli, aga kui on võistkonnad sedavõrd oma tasemed sedavõrd lähestikku, siis koefitsient 3 tundub tõesti olevat suurepärase väärtusega lihtsalt, et nii-öelda, mis ma ütlen, mitte matemaatika pärast, aga kuidagi tundub, et see 3 on tõesti, see on nii magus, et seda ei saa kohe teps mitte käest lasta. Just. Ja siis ka neljapäevõhtust üks mäng, neljapäevõhtu kell 8 Kaunases Žalgiris võõrustab Istanbuli Fenerbahçet, Žalgirisel selg vastu seina, kui tahavad edasi pääseda, edasi pääse lootuse säilitada, tagasi Türki minna seeriaga, siis on vaja see mäng võita, muidu on see värk läbi. Žalgirise koefitsient 2,58, Fenerbahçel 1,47, et rohelise ime uskujad võivad siin Žalgirisele panustada, aga mina kardan, et see läheb hoopis niipidi, et Fenerbahçe võidab 6 või enam punktiga ja siis sellisel juhul saaks raha tagasi 1,94 kordselt. Mis on juba ka päris hea koefitsient. Sellised olid selle nädala panustamissoovitused. Vaadake ikka palju korvpalli ja panustage mõistagi Coolbetis sellepärast, et häid koefitsiente leiab seal küll ja küll. Kohtumiseni taas! Kuula meid igal teisipäeval Õhtulehest, SoundCloudist või iTunesist ning ära unusta meie podcasti tellimast. Coolbet, aus ja eestimaine.